Malawi Brief. Wachiwiri kwa nduna ya zachitetezo a Norman Chisale lero ali ku immigration imene ya ku Blantyre kumene watsimikizira kuimbira anthu kuti mapasipoti awo atuluka posachedwapa. Iwowa anafika pamalopa pamenenso panamveka kuti panachitika zachinyengo zina. Takhalani pomwepo kuti mumve zambiri. Yani ndama ndani sana kujereni alo wankati atenga ndrama kwa ndani November or last year or this year? Last year, sorry. Okay, fine. Ndamva. Okay, ndeti mpetserane eti? Panopa akuthandizana eti? Mtima malo eti? Osa tamanga zolankhula mwamva? ABM Peter Mutharika, president wa dziko lino, wandituma ineyo, wachita kundituma kuti pasipoti akupangireni usana ndi usiku. Lero tukamba za lero eti? Akuluakuluwa agwira ntchito usana ndi usiku kupanga pasipoti za inuyo. Endi APM uyo ali kuphiri uko. Ndipo wandilamula kunena kuti akamachoka pano kupita ku Lilongwe, hafu ya wanthu amene sanalandire mapasipoti apatsidwe. Endi ndikutsimikizirani mapasipoti yanu akupangirani achikulire awa ali apawo. Mwamva eti? Musayerekeze kutenga ndalama kupatsa munthu. Amene wapereka ndalama kuyambira pa 1 April mwezi uno eti? Amene wapereka ndalama ungobwera straight kwa ine ukandilozere munthuyo ndipo lamulo likira ntchito. Ndibwerezenso eti? Kuyambira pa 1 mwezi uti? Ndakamba ngati zambuyo mwene? Ndati kuyambira liti? Ndipo apapa ngati wina alipo amene wapereka ndalama kuyambira pa 1 akwezeke mkono. Lowa nkati. Ngati wina aliyense bwera mwapereka ndalama kwanda? Ine bwana nabwera kuno kusabanga passport. Bali munthu sina lake Jimmy. Mwampatsa liti? Jimmy ananduzuri. Yeah, mwampatsa liti? Nampasa mwezi uno mmene timalimira pa 4 pa 5. Mwampatsa. Ananduzuri ku Jimmy ndani? Labomba ngende simikuliziwa. Iniyo munamuona kwa ali uniform? Ali mu uniform. Ndikachinyamata kachipere. Ndi Jimmy? Lero muonako? Lero ndamuonako. Ali kuti? Alipo? Mwitana abwere kuno. Ngati alipo amwitana abwere kuno apangane ku front. Ali kuti? Unapasa ndalama zina? 15,000. Yokuti apangire Ndi mmene zilili ku immigration imene ya ku Blantyre, koma funso nkumati zachinyengozi zikukambidwa daily ndipo zakhala zikukambidwa mbuyomu mpaka napano, koma tikuoneserabe kunena kuti sitikupita chitsogolo ndi nkhani yokhuzana zachinyengo.
pamenepa vuto tinganene kuti kwenikweni ndi chani? Ndi njira zimene tikutsata kapena anthufe ndichoti chabe sitikufuna kusintha, mwinanso kapena ndi umphawi chabe umene umativuta. Chifukwa sikale ndithu zimenezi chichitikireni, tidaonapo miyezi yapitayi ku Lilongwe anduna omwewa anafikanso ku immigration ya kumeneku ndipo anapeza mchitidwe ngati omwewo. Apanso tikuona ku Blantyre, surely wina amayeneka kutengerapo phunziro pa zimene zinachitika poyambapo, koma tikuona kuti mchitidwewu ukupitirira ndipo sindikudziwa ngati kuli kulakwa kulankhula kunena zoti izizi sizatha. Komabe mwachidule kwambiri ndifunsenso inu ngati omvera komanso ngati nzika za Malawi muno amene mumakondanso dziko lanu, mumafuna mutaona dziko lanu litafika pena pa nkhani imeneyi yokhuzana ndi katangale. Inu mukuona kuti direction imene tikanatenga kapena njira zimene tikanatenga pofuna kuthana ndi mchitidwe umenewu ndi zotani, makamaka ku immigration kumeneku, chifukwa mavuto a ku immigration ndi sakutha. Mavutowa anayambira pakale kufikana mpaka pano tsogolo lenileni loti munthu athe kutenga passport yake mu nthawi yake silimaoneka. Ndi choncho taperekani ndemanga zanu ku comment section kuti tione kuti njira zenizeni zimene tingathe kusata zimenenso zingathe kuthandiza dziko lathu zikhoza kukhala motani.